Szczęść Boże! No i jak obiecałem, jestem teraz na peryferiach Hanau. Tu mamy taki znak Berlin 500 km, Breslau, czyli Wrocław 700 i Königsberg, czyli Królewiec 1100. No to do Heimatu mam, czyli do Tarnowic, Breslau mamy 700 plus 150, mamy 850 km. Także proszę to obejrzeć. Bardzo fajny znak. Po wojnie ponad 30%, prawie 40% mieszkańców tego Stadtteilu Kleinauheim się to nazywał, pochodziło ze wschodu, a największa ich część, albo Teile, to byli Sudetendeutsche, czyli Niemcy sudeccy z obecnych Czech. No i zaraz jadę dalej. Będziemy gadać tam o centrum.